Ang alam. Ih, guys. Nampak lah, Kak. Eh, kau yang nampak, yang apa? Alah, mana nampak yang di siko, apa dari siko? Nampak yang di siko tadi, Kak. Ya. Coba yang di situ, ya. Nengok yang di situ. Nomor urut 40 itu boleh tampil. Sampai hilang, dek, kok hilang, den bunyi di Bang Wendy tu. Anggap sedang lomba kini, apak dak ado ka teratur lai dah. Tengok kok ka bawah apa. Zara, Zara, Pagi nanti besok berangkat. Tapi Bella tu tadi ada tai lah. Pakai Bella tu tadi. Belakang kau tu lah. Tangan kalian, Pak. Pur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sairiang balanjo barabah, balamandi barabah mandi. Sairiang salam nan jo sambah, salam dulu sambah kumbali. Angku pangulu niniak jo mamak. Angku pangulu niniak jo mamak, sarato alim jo ulama, sukuik dubalang jo panglimo, bundo pandai di balakang. Mulo bismillah kato disusun, kami maulang carito baru. Niniak tah dok lah batau, kini ditambah nak jo tau. Alangkah kambang jadi guru. dari guru, itu Pitaruah sajak dulunyo. Gondang alam tabajo lagu, barek palajaran di dalamnyo. Batu banamo Malin Kundang, talatak di Bantai Aia Manih. SD 16 kumpang kami baduo, SMP Ranah Langkek Manih. Di Lubuak di Rantang Pupek, kamilah anak si Ikan Mato, duduak dunsanak tapek-tapek, kami ka mulai bacurito. Gondang alam bacurito anak dek guru ai. Nan talingo pasang, weh. Beko salah-salah, lagu lah sudah, lucu, sudah, sudah. Jo carito kami sampai tandanga, dek sanak intan Sasuai nan diaja hari Minggu, tolong digunoan tu. Au, kini dak ado buat tu lai doh. Eh, kini dari eskalator, yo. Eh, dia, ya. Eskalator, eskalator, eskalator. Acak ka gombang, acak, acak. Apo di mano lah? Gombang! Gombang! Eh, mano gombang lah? Oh, gombang! Apo? Ulang liak, ulang liak. Dak itu doh. Dak usah pakai mic nan apo tu. Langsuang se. Apo? Yo, baru ambiak mic. Dak bajarak doh. Langsuang, langsuang, langsuang tu. Apo? Apo? Eh, ini baru ni, apo kau minta? Yang belakang tadi. Gombang alang kami mete, kawan nan pandai rancak pulo. Di dendeng ado nan taniak, pagama pulo tujuan kato. Mangko dunia sampai di siko, ado di sini nan takana. Tidak dari kari mangko, indak ka kito sekolah. Masih tancap tu. Kawan dengan bintang dia, pamain tak pulo yang tibo. Kok sekolah Mic kan jauah-jauah jo. Nan tawujudkan kito juo. Lengket lah mic tu taruih ka bibia tu. Pinggangnyo pegang, dak kapalo lah. Nan disuruhkan kami akan amak gamang gamburu, baliau nan maitam mamasiakan, indak paralu, indak paralu kami ragu. Jadi jauah-jauah nyo mic tu calok ka bibia bawah tu. Indak baraga, indak baraga, pancalah kito pai ka pasa, lantas kito badoa. Hah? Langsung samo situ, dak pindah lah. Mandang bato nan kasian, sanang ati indak tabado. Kito pagunokan iko. Main PlayStation baduo, main PlayStation. Mic tu jadi jauah, jauah juo. Kok sikola sakik kapalo, elok sagiro kito pai. Kito bajalan mulai. Kalau lah mangecek, padan kalian tak pakai mic ngecek dah. angko. Ka mano yo? Caliak angko lah, ka mano yo? Hah! Angko dah kaya, aku mah. Batu se. Lain doh. Batu gombal lain doh. Iyo, lain doh. Itu. Jadi sekolah main PS sudah masak air. Woi, minta eh. Di sekolah jangan main PS. Sudah masak air sudah. Oh, iyolah. Kawan dari Malintang Dunia, Gombal Alam baitu pulo. Kawan dara dari sekolah, pamain malah kawan siko. Tutuik ada kosong tu, nah. Jadi padi kosong. Kekasih nan punyo ulah, sampai sikolah pantun datang. Rancaklah kito basikolah, guru nan pandai marumah palajaran. Ini jangan lewat depan. Jangan. Ih, lewat belakang. Belakang kan jadi. Tapi kalau tapi bana, ini indak ka bawah nangko. Rancaklah bana barado di sekolah, gadang lupa aik kepadanya. Kalau lah mangecek, padahal kalau sepak, kalian makan juri, bajalan je kalian. Ya, nomor dah buliah banti dah, tetap mangecek. Kok masa muda dilenakan, akan tua di masa tua. Jatuh. Rancak baraja ditingkekkan untuk manjadi urang baguno. Eh, malawan eh, kok lah ni? Aduh, aduh, ada adi kalau kurang mau. Kok kubuan? Kok rumah sakit? Abang tujuh urang. Mantap, Bang. Ka duduak, eh? Mano, eh? Itu dah, Mak. Ai, apa, Mak? Ya. Raja. Mamokek lah, eh. Iyo, mamokek lah pasal campak tu. Ah! Taruih, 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 taruih. Wah, wah, tu jangan, itu, itu kan jangan. Ka mano lai? Lawan, eh. Copet lah gua. Togak, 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 togak. Togak, togak, togak. Langsuang ambiak kaki, eh. Padan kan daripada togak lamo, eh. Agak dulu. Oh. Lawan, eh. Lawan, eh. Copet lah gua. Ya. Ya. Eh, jangan. Dak petong itu nah, lah, bro. Mano lah petong? Hei. Ngecek. Ya. Oh, no, no. Ngolang, eh. Ngolang. Ambiak mic. Ambiak mic Fardan. Ambiak mic kan, ya? Apo nak kalian ambiak mic-nyo lah sudah, ya? Baa sawo tadi tu? Badan marasa, marasa pudang, marasa pudang, bakasakitan. Indak ado urang malarang, kita taragak, kita taragak, layang tangguangkan. Jan kolak-kolak jo. Serius? Semoga aja 78. Ini dulu. 25. Harus udah 30. Apa 28? 25 lah bagi dulu. Mungkin lebih capek. Walaupun rancak bonai, tapi waktu dak cukuik. Dak cukuik dek lamo. Eh, kok Mana cewek tu pergi ke gitu? Kan di siko ndak nampak dah. Tukar-tukar lah lo, dia seperti itu lah. Tukar-tukar lah. Lain. Eh, di sini, lewat sini. Eh, bukan nakal loh. Lewat belakang. Anak denai gondang alam, betul jak mangkisau. Tagaklah kamari agak sabanta, ado rombongan. Udah sih, ndak mah ada apa? Apa lah tahu? Anak denai gondang alam, mari kami kok sekolah kalian tinggalkan, ulah bamain ko. Manga itu kalian karajokan, wakatu sekolah jo mangaji, lah ditagah dek Bujang Budiman, kok iyo pulo yang kalian tangani. Ada situ. Itu. Kalian yang kalian Bujang Budiman, manga bangga hidung badadah, rancak karajo kalian tinggalkan, elok baraja kalian ka sekolah. Ampun, kami ibu guru. Indak pandai pulang lai. Ini teh demi wartawan. Mambiasakan mambao lagi. Indak ado untuang jo pajangnya. Hanya mambutuhkan dalam hati. Alah kadar kini nangko. Awak karajo sekolah lai. Bagaimana guru Aisyah? Guru sekolah di sana. Tak salah. Ulah aku kan aku gadang. Sino mati makanan deh. Lampu aja. Kok sekolah dengan malah. Barulah sikit dahulu. Anak kandung Gombang Alam, sungai malimpang bunga, indak sado rambut gadang. Kok lah sadar kalian sibuk lah. Antap potong diganggu malah nama. Malah 28 ni, kini 30. Rancak kito pelajaran sekolah, kito tinggakan sampai engko main PS, bahan kita. Lah sanang ibu mandanga, panyasalan nan panjang beko, kito bajalan. Lah sanang ibu mandanga, panyasalan panjang beko, kito bajalan sangarai. Tengok jalan. Ini nak orang berdua tu, iyo, kok dak Eh, kalau belum baru lah. 30 ya, nah. Eh, 20. Pas 20, tapi belum dia.